สวัสดีครับน้องแก้มวันนี้เราอยู่กันที่ม่อนหมอกตะวันและนี่คือไกลบ้านครับทีนี้มันหมอกตะวันนั่งเล่นหัว150นั่งกิน150ชมวิวหน้าที่ปากแล้วใช่ไหม Looking back, as far as I remember, the voices in my head have been pounding, but they can't reach the outside world. They try so hard but choke in the moment. Oh, will I ever know? Will I always be alone? Why can't I change my world? Oh, that kid I knew from far, watching his life burn. Look at the people smile. Why can't I? Why don't the tables ตอนนี้ turn? เราอยู่ที่น้ำตกปะหวาย Every step, the earth begins to sunder, ดูนี่คือไม่หมด sinking with the weight